Mira, ya le traía ganas a una lavadora de estas, la verdad. Sí me gusta, bueno, casi no me gusta arreglarlas, de hecho aquí casi no se arreglan. Pero he estado viendo que muchas personas les gustan este tipo de lavadoras. Porque pues aquí, por ejemplo, le echas la carga, le echas agua y le puedes dar el tiempo que tú quieras y si quieres la vuelves a usar y otra vez. No como las automáticas que pues empiezan a tirar el agua. Entonces ahí como vio en el video al principio, trae un ruido feo, pero pues ya vimos que es de la transmisión. Pero les voy a enseñar lo fácil, lo fácil que es cambiársela. Es lo más fácil que hay. Entonces vamos a primero empezar por aquí. Mira, hay que quitar esta parte, el cono o el disco agitador, no sé cómo lo conozcan allá. Bueno, pues ya ve que le dicen de una forma diferente en todos lados. Aquí por ejemplo lo conocemos como disco. Aquí trae un tornillo que viene siendo estrella o plano también. Bueno, si lo puedo quitar con este. Como les digo, es una de las lavadoras más sencillas, más prácticas, pero a veces las más difíciles de desarmar, y mucha gente, bueno, aquí más que nada no le quieren meter mano o no las quieren arreglar. Y por ejemplo, ya sacamos el disco, trae una guasita, ya nomás hay que sacar la transmisión. Mucho mugre ahí. Bueno, ya aquí bueno, la tuve que acostar para poder sacar la transmisión, porque aquí se mira la transmisión. Como quiera, igual ahí vieron en el video. Aquí mira, es esta, es esta. Pero los tornillos los trae, uno trae aquí, otro lo trae acá. O sea, da alrededor de la transmisión. Entonces vamos a tratar de bajarla un poquito. Y hay que quitar los tornillos que traen aquí abajo, miren, en esta parte. Les digo que son de las lavadoras más baratas o sencillas, pero de las que más se dificultan para desarmar. Tienes que mínimo sí tener algo de herramienta para poder desarmarla. De hecho, esta ya es una lavadora que está ya casi en mal estado. Mira, aquí ya está podrido. Acá también, en esta parte, mira. Y la quiero más que nada, o la agarré para hacer este tipo de video, porque pues hay mucha gente que, como les decía, que sí les gustan y sí le agarran cariño a la lavadora. Aparte de que sí funcionan bien, o sea, sinceramente sí funcionan bien. A mi ver, a mi gusto, sí. Nomás que esta ya está todo bien podrido. A ver si lo batallamos. A ver si ya no salió. Bueno, entonces vamos a tener que buscar otra opción. Vamos a ver qué se me ocurre. De hecho aquí trae un dado pegado, miren. Ahí se quedó. Miren el mítico 10 milímetros. Los que se dedican a mecánico o así, a arreglar cosas, sabrán de lo que hablo. Del de 10. Siempre se pierde el de 10 milímetros. ¿Y dónde me lo vine a encontrar? Bueno. Miren, ya
como no veo que no va a salir este tornillo, ni casi la mayoría de los tornillos de acá, pues vamos a hacer esto. Bueno, yo como traigo ahí herramienta, se me ocurrió hacerle así, pero también con un desarmador pequeñito de estrella también se puede hacer. A lo mejor aquí, por ejemplo, ya nomás es de, como les digo, aquí miren en la transmisión, buscarle lo que son los tornillos, que viene siendo aquí en estas como mosquitas. Ahí viene, aquí trae un tornillo, aquí trae otro. Entonces vamos a ver si se alcanza a notar ahí o a ver lo que vamos a hacer para que vean. Como les digo, si tuviera un desarmador pequeño estaría mucho más fácil y no estaría batallando así. Ahorita como quiera igual veo si consigo un desarmador pequeño y lo hacemos, pero les digo, la idea es esa, o sea, de irles quitando los tornillos aquí a como podamos para que pueda bajar la transmisión. ¿Saben qué? Mire, otra cosa que se me ocurrió ahorita es aquí abrirle un espacio en esta rejillita, más o menos calcular dónde se ve el tornillo hacia allá y cortarle, por ejemplo, aquí y aquí, y sería la otra más o menos aquí y aquí, la otra más o menos aquí. Y ahora sí con este mire, pues ya ahora sí ya llegamos hasta el tornillo fácilmente. Mira por allá por arriba, hijo. Ahí por ejemplo ya llegué al tornillo, ya va a ser más fácil. Ahí sí ven como viene, ya salió el tornillo, ahí ya salió uno, vamos por el otro. Aquí ya nomás me falta un tornillo, pero como pueden ver, o sea, en cada espacio, por ejemplo, aquí le tuve que abrir, aquí también, en estos dos de acá, aquí y acá, que son los tornillos que están alrededor y que sostienen la transmisión de la lavadora. Entonces aquí ya nomás nos queda uno, ya lo vamos a quitar. Por eso pues les comento que pues es bueno como quiera tener algo de herramienta, pues así ya puedes improvisar un poquito más. Mira, ahora sí, vamos al caigo. Ahí, por ejemplo, ya está toda suelta, un poquito más arriba. Y ya nomás lo que vamos a hacer es estirarle hacia abajo, hacia acá. Y ya sale la transmisión. Bueno, ahí ya vieron que se soltó. Ahorita nomás vamos a ver cómo la sacamos. Mira, aquí sí tuve que hacer un poquito de hacer lo posible, porque este tornillo puede salir para que esta parte de aquí se pueda despegar un poquito hacia acá y poder sacar la transmisión. Entonces lo que hice fue cortarle un poquito aquí y con algo que agarre el tornillo, porque pues ya está bien barrido, no sale. Entonces ya nomás le voy dando vuelta con las pinzas al agarrarlo. Por eso les digo que son sencillas, pero son bien gorrosas de reparar. Y aquí donde estoy, toda la gente dice que nomás les dicen y no las quieren reparar.
los que son técnicos, ¿verdad? Los que se dedican a la reparación. Ahí, por ejemplo, ya salió el tornillo. Como les digo, pues esta labor es más que nada un video ilustrativo, por así decirlo, o para mostrarles más o menos cómo si ustedes se animan, cómo lo pueden hacer, ¿verdad? Que lo ideal es eso. Acá vamos a volver a hacer lo mismo y ahorita ya cuando lo desquite ya les vuelvo a grabar. Miren, ahí ya le quité los tornillos, ya se puede abrir más o menos a esta altura. Y ahora sí sale la transmisión bien. Ahí está. Que por lo que se va a cambiar, pues obviamente es por esto, miren. Aparte de que ya estaba tirando bastante agua y todo le estaba cayendo al motor. Entonces esta es la que le vamos a cambiar. Entonces ya vieron cómo se quita, ¿va? O sea, ir trae tornillo aquí, tornillo. Y pues ya ahorita pues ya la vamos a comprar y le mostramos cómo se pone también.